position to can arrest him late in the evening. Kulindeleke ukuba vele enkundleni ngomso umkhanelo obanjwe lokudlwengula nokubulala intwazana eneminyaka emithandathu amanhle zamane. The deaths of so many people. This is heartbreaking and it affects the whole community. It just not just affects the family, but there's friends and the community in a whole. Isebe lezokhuseleko eNtshona Koloni lityala ibutho elikhethekileyo lonyanzelo zomthetho eAtlantis emva kokudutyulwa kubulawa abantu abahlanu. Xabise xesha ukuze lexesha likuxabise njengesiqhelo ngelixesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Kulindeleke ukuba vele phambi kwenkundla kamantyi yaseProti eSoweto ngomso umkhanelo otyholwa ngokudlwengula ziyabulala amantle zamane ominyaka emithandathu ubudala. Ukulandela ukunqakulwa abantu eOrlando East kaseSoweto ngorhatya phezolo ngokuphathelene nokubulawa ngongenalusini kwale ntwazana ngomvulo. Uluntu lusothusiwe kukubulawa ngongenalusini kuko amantle samane. Le ntwazana iminyaka emithandathu ifunyenwe ibulewe kukwatyholwa ukuba idlwengulwe izihlandlo eziliqela emkhukhwini. Umkhanelo wabonwa ehamba nale ntwazana ubanjiwe. This person was arrested in Soweto and we were in a position to can arrest him late in the evening, not in the afternoon. I should think between 9 and 10 in the evening. Isalwane somnini wendawo aqeshe kuyo mkhanelwa sivakalise umothuko sisithi babengamazi umkhanelwa phambi kokuqesha igumbi lokuhlala kubo kwisithuba senyanga ezine ezidlulileyo. The suspect just came there and asked for a place. Then what happened? You just feel pity for him and then you give him the shack because there was an empty shack there. So when we offer him a shack, then we didn't expect anything, we didn't suspect anything that we are staying with a cruel guy, such things like that. So the thing what they have done really is bad on our side. Abantu abadikwe yeyokosa bamemelela ubulungisa. I want to thank you, the whole community. Yes, I'll thank the subs because there they are. They managed to catch the penetrator and all that. But we were hoping and wishing we should have taken this whole thing on our own hands. Imagine an undocumented foreigner in a foreign country coming to commit such an hideous crime. It is a lot. He's going to be living on taxpayers' money. He'll be eating, bathing. So as a community, we wanted him to set an example of what happens to a rapist. Usapho lwexhoba lubulela ukuba mkhanelwe lala izamla esiseleni. Our expectations as a family is that the suspect mustn't get bail and even a parole. Umkhanelo uza kuvela enkundleni ngomso. Ityala labakhanelwa ababini abatyholwa ngokudubula babulala abantu abahlanu eBhityi eMthatha eMpuma Koloni limiselwe umhla wama-3 kule nyanga. Esesibini sijongene namatyala alishu amahlanu ngokubulala namabini okuzama ukubulala. Abakhanelwa batyholwa ngokudubula babulala amalungu amahlanu osapho lwakwaSeti ngolwesihlanu eveki ephelileyo. Incwe kwinkundla kamantyi yaseBhityi ngaphambi kokuvela kwaba barhanelwa nangethuba lokuvela kwabo bekubonakala kuphela amapolisa axhoba famacala ezulazula ngasenkundleni nangaphakathi. Unobangela wodubulo asilwazi kodwa siyakholela into bangaba ifamily inegalelo because kwiminyaka engaphambili kusoloko kubula umuntu wefamily kungabanjwa umuntu angaziwa unobangela. Siyakholelwa into bangaba abanye bayabulala abanye baphindisa abanye bayabulala abanye bayaphindisa. Ekuveleni kwabo enkundleni umtyholwa wokuqala ebebotshwe ngamatyathanga emilenzeni ngelixa umtyholwa wesibini ebezogqume ubuso ngemask izandla zona ezogqume ngegloves ezinombala omzuba. Omnye wabo ucele ukumelwa ligqwetha likarhulumente ngelixa omnye eza kusifunela elabucala. Kusingumbuso sisaziphikisa izicelo zebheli lezo abo babini abarhanelwa kwelityala kuba lityala elinobuzaza kakhulu futhi sicinga bakho semdleni obulungiswa babangaphuma ngaphandle ngebheli. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eBhityi eMthatha.
Owayengumgqatsi ozimele ukunyulo lwangoMeyi uLouis Liebenberg uvele phambi kwenkundla kamanje yaseBrokenspruit nabanye abajola basibhozo. uLiebenberg nenkosikazi yakhe babanjwe eMpumarandi ngoLwesibini ngokayamene nobuqhophololo botyalo-mali kwishishini ledayimani. Ubekwe ityala lorhwaphilizo olulaniselwano ngemali nobuzela phakathi kwamanye. Ngokwe-Hawks eziqhube uphando, uLiebenberg ukutyholwa ukuba ubhonyule abatyali kwishishini lomgunyathi ledayimani i-4 billion rand ukuqala ngo-2019. uLiebenberg ngusomashishini oye wazibandakanya nezopolitiko. Ebutsheni bonyaka uzigqazele unyulo njengomthuzimele. uLiebenberg ube ekholelwa ukuba ngokungafaniyo nabanye osopolitiki wayeyindoda ewulungeleyo umsebenzi wokukhokhela ilizwe. I'm a practical person. I'm a mining person. I deal and feed people. 2,600 people I feed every day. I'm creating jobs for the Zamazamas. We've started with 300 recently. I've taken over the old De Beers in Amaqualand. Kungoku yena nenkosikazi yakhe bajamelene nenhlaninge yamatyala. Baphakathi kwabarhanelwa abalithoba ababanjwe ezi-Hawks ebutsheni beveki. A multidisciplinary operation led by the Northern Cape Hawks Serious Organized Crime Investigation Unit resulted to the arrest of 8 suspects who are alleged to have been involved in the diamond investment scam. Kumibuzo ebengumvuka kwelibholo ledayimani, uLiebenberg umekwelithi konke ukwenze ngokusemthethweni. They want to say I'm an illegal miner. Anybody can come and check me. All my mining permits are legal. Kunjalo i-Hawks zidize kuba bakhona nabanye abaseza kubanjwa ngokwayamene nezityholo. Kusenjalo abatyholwa abathathu kwingxowa yobuqhophololo bedayimani banikwe ibheyile inkundla kamanje yaseBrokenspruit namhlanje. Abatyholwa bajongene nezityholo zobuqhophololo unaniselwano ngemali nokweba. Ungqondongqondo wale ngxowa uLiebenberg kunye nowakwakhe uDesiree kunye nomtyholo wesixhenxe kweli tyala batyholwa ngokuba batye imali abatyali izimali efikelela kwi-4 billion rand. Abophiko lwama-Hawks bathi bekunzima kakhulu ukusebenza ngaleli cala kodwa ke kugcineni bagcine benqoba. It was very difficult. As you can see, it's an investigation that started in 2019. So it was not an easy one because it has to do with tracing money and it has to do with money laundering, racketeering. It involves a lot of people. I-National Prosecuting Authority ithi necala elibambekayo nobufakazi obuqanda ikhanda ngalaba ababoshiwe. The NPA, especially when we are dealing with such cases, we do not enroll cases unless we have a prima facie case. What that means is that we have evidence against the accused. We have evidence that you are alleging that the 9 accused ran a diamond Ponzi scheme where they lured investors to invest in the scheme. Laba bathi bagilwa izumbulu zemali bakhala bayayithulisa ngalokhu. I put on the WhatsApp group a picture of my daughter to show she's in hospital. She's going to die from cancer. And I asked him, can you please just give me my money back so I can provide a better last life for her. Laba solo abasishagalolunye bazophinde bavele enkantolo ekupheleni kwalenyanga bezofaka isicelo sebheyili. Igama lami nginguCalvin wakwaDludla. Eindabeni ze-SABC ngibika ngiseBrokenspruit. Kwalapha ezindabeni amacandelo ohlukeneyo yazinikele kumlo olwaphulo mthetho kwisixeko saseThekwini nakwiphondo iKwaZulu-Natal ngokubanzi kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Usabukele indaba zisasazwa ngqo kungaphambili jikelele SABC 1 estudio 9 kwikomkhulu le-SABC kwanyama ipheli kuphela izinyo lendoda eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike. Sikobongoza kananjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Rhablap ungafinci kwinqaku eliqeqeza phambili ngalenhlwa. Kulindeleke ukuba vele phambi kwenkundla kamanje yaseProtea eSoweto ngomso umrhanelo otyholwa ngokudlwengula ziyabulala uAmantle Samane umnyaka mithandathu ubudala. Ukukulandela ukubanjwa kwalo mrhanelo eOrlando East kwaseSoweto ngorhatya phezulu ngokuphathelene nokubulawa ngongenalusini kwalentwazana ngomvulo.
Isebe lamapolisa entshona koloni likhuphe iqumrhu lokuphendula ngokugxabagxabhisa ekunyanzeliseni umthetho kwingingqi yaseAtlantis eKapa. Ingxelo zithi ukuqatsela kobundlobongela kule ngingqi kuyaxhalabisa. Ukukulandela ukubulawa kwabantu abahlanu ze abanye abahlanu bashiyeka bezingxwelerha. Oba wodutyulo ebesingisele emakhayeni esuka elwandle ngexesha amadoda ebephethe imipu aye ayikhupha phakathi kweAtlantis naseMamri. Umzila wobubundlobongela usabonakala kwindawo yexhwayelo. Kulapho isithwakumbe sesehlo sokubulawa kwabantu abahlanu abaphakathi kweminyaka eli-18 nengama-30 sehle khona sashiya esinye isihlanu sonzakele ngokungenalisini. Anti-gang unit detectives worked through the night in search of gunmen. As the search continues, Atlantis police have opened murder and attempted murder dockets for investigation. No one has been arrested yet for the incident that is believed to be gang-related. Uluntu oluhlala kule ngingqi lwalile ukuphefumla kule nyewe logama abanye bazityande igila ngokudandatheka nokunxunguphala. Devastated this morning by the deaths of so many people. This is heartbreaking and it affects the whole community. It not just affects the family, but there's friends and the community in a whole. And my prayer is that justice will prevail and that our community, that we must stand together, work together, love one another and care for one another. Ke ukuza kuthi kangoku akukabikho mntu ubanjiweyo ngokuyanyaniswa nesisigigaba. Ityala lobuqhophololo norhwaphilizo likaZizikodwa lihlehliselwe umhla wokuqala kuNovemba. Lo besakuba ngumphathi wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko natyholwa nayo yeHan McKay bathi amuku kwinkundla kamantyi yasePalmridge namhlanje. Inkundla inike ixesha longezelelekileyo igunya lezotshutshiso liphonononga ngamaxwebhu abawafakileyo. Ukodwa noMcKay bebelindele ukuva isigqibo mayelana nesicelo sabo sokuba ityala ngakubo lichithwe. Amapolisa bamisene namapolisa omasipala waseThekwini kunye nezigaba zontathu zorhulumente atyikitye isivumelwano sokubambisana kumaphulo okulwaphulomthetho. Esi sivumelwano siquka ukulwaphulomthetho kwiphondo KwaZulu-Natal ngokubanzi. Aphezulu esipoliseni athi ayasiqinisa isandla sawo ekulweni ulwaphulomthetho kweli phondo. Ngamapolisa afikelela kumawaka 6 akhoyo eThekwini kwaye eli phulo lizokudluliselwa nakwindawo eziquka iNanda. But with this approach, we're going to then align ourselves as the South African Police Service together with the Metro in terms of the structure, because the way we are structured and the way Metro is structured is not aligned. So we're going to align ourselves so that we can be able to have a proper profile of each sub-district, and that is going to help us to decide on how we deploy our resources. Umphathiswa wamapolisa ukwalumkise unqevu ngokuhlasela amapolisa. Don't attack police, because if you attack them, they will have to protect themselves, and to protect themselves they have to be on the counter attack, and they are trained. You are not as trained as they are. Nanjengoko ixesha likaxakeka lisondele azokuba qilima amaphulo okuqinisekisa ukhuseleko kweli phondo. Approach the festive season. It is a time when our province opens its doors to visitors from across the country and the world. And we must ensure that KwaZulu-Natal remains a safe and secure destination. Eli phulo kuquka isivumelwano esityikityiweyo lizokuhlala likhona kule minyaka 5 izayo. Ayaqhuba amaphulo okucoca kwisixeko esimbaxa eNelson Mandela Bay kulandela imvula emandla ebutsheni bale veki. Ikariyerha iphinde yathwaxeka ngokumandla kwaye abahlali babala ilahleko. Kubhaliswe imvula engangomlinganiselo we-200 ml ngolwesibini. Isixeko sibila sisoma ukuncedisa amaxhoba. Zemvula zishiye umonakalo ngomvulo nangolwesibini kule veki kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay. Kwaye kuye kwasoleka abantu abane ngenxa yesisehlo. Uluntu lwase-Olapland kwidolophana yaseKarija nalo luchaphazelekile ile meko engancumisiyo. Nalapho luthwaxeka isihlandlo sesibini sukela kwisehlo sangoJuni. Abanye kubo abanazo nembali nxiba. There's no blankets for us. There's no mattresses, which is frustrating because this place you can get sick. We are now in the second time in disaster.
For the first time, I was in disaster, then I rebuilt my place. Now for the second time, I did nothing now. Only clothes I have. Nawo amangcwaba aye onakala ngenxa yelentsinda abadala. Sithetha nje ezinye iintsapho zisahleli exhaleni. Uqala ngeveki ngoku iqala imvula ike yasenza ixhala kakhulu. Because okoko binetha iveki yonke. So besisoyika singakwazi uncwaba. Umasipala ombhaxa eNelson Mandela Bay uthi unawo amaqhinga amatsha okukhawulelana le meko. Sifuna ukuqinisekisa ukuthi abahlali mabayazi into yoba come a weekend. In fact, by tomorrow, I think we should be finished because, as I've said, it deems it to the on site as we speak. Isebe lophuhliso loluntu kweliphondo lempuma koloni lithi liza kuqhubeka lifaka isandla lincedisa uluntu oluchaphazelekileyo. Isebe belisebenzisana kwakunye nontangandini kwakunye namahlakani sibulela ke namatiletile sele siwabonile. Ulindeleke ukuba ngomso ibhunga lalomasipala libamba intlanganiso ngalenyewe. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Iarhente yezokhuseleko isira ithi amalungu ayo aphatha imipu ekuhlaleni ophula umthetho. Le yeminye imibetho yagxekwa emele ukuthotyelwa kwimbizo yephondo ebanjelwe eThekwini. Isifundazwe KwaZulu-Natal singesinye kwezintathu eziphezulu ngezibalo zobugebengu. Bathi nokwanda kwezinkampani zonogada kuyinkinga. Abathenga abaningi kwinxanxathela ezitolo bajwayele ukubona onogada beziphathele izibhamu zabo obudlapha. Kodwa ukuphathwa kwezibhamu ezindaweni zomphakathi kuleli kunemigomo ekufanele ilandelwe. Ezinye zezinkinga ekukhalwa ngazo ukungafakwa kwemfaniswano onogada, ukungalawulwa kahle kwezibhamu izinkampani zonogada. Lezi nkampani ziyavuma ukuthi kufanele kuqeqeshwe kangcono onogada ukuze bakwazi ukulandela umthetho. Can we go back on all three sides to the drawing board to assist the industry in creating a better regulation for the training of security officers in terms of SIRA and in terms of firearms? Amaphoyisa athi imboni kumele ilandele umthetho wokuphathwa kwezibhamu. It reads as carrying a firearm in a public place. No, in capital letters. No person may carry a firearm in a public place unless the firearm is carried in a case of a handgun, in a holster, or a similar holder, designer, manufacturer adapted to carry of that handgun attached to his or her person. Imboni ithi izikhalo zokungalandelwa komthetho ziyazwakala futhi kumele zilungiswe ngokusheshsha. Zobhula umlilo ukuthi izinkampani zama security fanele ziphathe kanjani mangabe ziphethe ibhamu, especially emphakathini naseyindaweni ezigcwele abantu. Uzwane kugcizelele ukuthi kuzomele kubanjiswane kulemboni namaphoyisa ukuze kulwiswane nobugebengu. Londe Khatebe, SABC News, eThekwini. Iqela elilawula eMozambique iFrelimo liligcinile ulawulo kunyulo lukazwelonke beluqhutywa eMozambique. uDaniel Chabo weFrelimo uza kungena ezihlangwini zomongameli weliqela uPhilip Nyusi, nto leyo iza kumenza ukuba abe ngumongameli wesihlanu eMozambique susela ukuphuma kweMozambique phantsi kolawulo lwePortugal ngo-1975. Umbengo umthiya ucima umlilo nakumakhumalo nemozulu kanti ke zangomso zingesiZulu makube chosibele.
Ndibulele kwibhele molweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu nolumi kanje ndingatsho ndithi akho kwathonsi lemvula elilindelekileyo kuzo zonke iindawo kodwa ke litherholele ngamafu kwiindawo eziphakamileyo phaya eLimpopo kuquka ke naphaya ePitoli kanti ke ngomsombukelisa bonto ba nakhona lisahlaba umhlaba kwiindawo ezininzi zelizwe kodwa ke litherholele ngamafu uqala pha kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe ukugutha njalo phaya eMpuma Koloni ukungena kwaZulu Natal kuyaqhina eLimpopo kanti ke zikhona nezibhaxu zenkungu uqhube ngononophelo pha kwithambeka elikumntla-mpuma welizwe kanti ke ukhona naye u-30% wamathuba emvula olindelekileyo pha kwindawo ezikumntla-mpuma waseMpuma Koloni kwaZulu Natal kuyaqhina phaya kwindawo ezikumpuma yaseLimpopo kanti ke mbukelo yabongozo into buqaphele kaloku la mozulu eyomileyo nenomoya nenokudala ke imililo yamadlelo ngomso pha kwindawo esembindini welizwe phaya ko-Northern Cape konyukele Northwest ngokunjalo napha kwingxenye yaseFreystata kanti ke wona amaqondo wethu okutshisa aphantsi asibonisa into yoba noko lithande ukuba lihle izulu phaya eKapa lodumo amaqondo abetha phaya ku-13 ngelixa eFredendal nasevostile ingo-11 degrees phantsi amaqondo kakhulu ngo-4 degrees phaya eSutherland zayaphinda thathise ngo-16 eUppington umake wenu useDiara lindela u-13 ngelixa eKimberley ngu-14 lishumi eMthatha zayaphinda thathisa amaqondo ngo-15 eSajonisi ngelixa eThekwini ingo-17 18 ePitoli sebe ngamashumi 20 liphalale kanti ke ngomsombukelisa bonto yoba noko lithande ukufudumala izulu kwindawo ezininzi zelizwe amaqondo abetha ku-35 phaya eKimberley nako-Uppington ngelixa 36 eVryburg 22 opholileyo eKapa lodumo 29 eSpringbok ze ibe ngulo 22 naseMthatha ngelixa eRhawutini ingamashumi 30 kamnandi mawethu.